Ziaul hoó de íba húno. Hon maincé hoiye onora yián share goró. Dil Muhammodor mar, Dil Muhammodor baza mar, sodor bosí mar, mar, ere ki goró, Jahangiror fua. Tor zolmor furar mar, tor sudanir fua. Ar de tor mar dil niki? Hara sudir fua. Hara sudir Dil Muhammodor mar, sodor fua, tor mare hon sud dil niki? Tar mare sud dil niki? Sud dil niki? Yali sud dil Jahangiror fua. Tar bái tar kutta, tor bái sud marani bái tar. Halar fua hala. Romzanor mazé iddan iddan ma bafor hobor tiyar gore bohi. Yián ekkán plan loiye de yián mazé, e ar CPR or member ókkole mehénnot goijje de yián, onorattú gom no lagedde né? Añí onorattú yián sual gorí, ekkán. Dui lombor, ere Mastor Dil Muhammod sáb, Muhaddes sáb, tará bekkún ar CPR or member ókkole Molbagire manúic di bohódde onorar dolil honnán añárar ekká dehó. Dui lombor, hon member ottú diya goijje? Añáráre ó báiyain ar hoto zulumot rakíba? Añárar ma baf, añárar fuain suain, fozoror mazé neelitó udda dhoraitó. Ek kemfottú ek kemfot zai no fari de hodún zaga. Toi ek kemfottú ek kemfot zai no fari de hodún zaga. Azi Allah dile 8 mac foijjonto añára cánti sáti gúm zai de yián, onorattú ocánti aigiyé de né? Añí onorálla selej di hoór. Ar CPR or honó membore uggúa thiañ loibálla zodi ílla kúijje dé óile, onorá añár nombor lo, añí nombor uddá hoóir onoráre. 01828540255 ibá, giya goillé, onorá add goillé, ar WhatsApp añí ukkún aibó. Onorá añálla contact goró. Ítararé añára ehón báñgi diyum ar CPR. Tará zodi honó maincóttu ílla membor óite thiañ lodde óile, maincóre zulúm gorér hoódde óile, añára fura koume ítararé añára nosaiyum. Onorá edún añáráre fura koumor ekkán platform toiyar goijjé de, muúmikká decót zaibálla cántir sáte izzot somman loi, nizor right loi. Yíanoré onorá engori báñgibálla soódde. Ó Ruáingga báiyain, onottú elóm hoddúr asé? Ki foijjó? Onor faidalla, ekzonor faidalla, kuti kuti Ruáinggar izzot somman nuksan gorór. Acá gorí añí onoráttun e hotá, onorá muúntu aijjó óite, ar CPR or honó memboror babote dolil honna dehái no faille, onorá honó video, honó social mediat honó hotá no hoiba bóli. Allar waste onoráre yían añára ki gorí, request gorí, fura alemor fokkottún, Ruáinggar bútore zedún kempot alem asé, alemor fokkottún añí onoráre request gorí de ki, onorá meherbani gorí ei sittán ar no hoiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musolman decót modot goijjé, musolman oinno oinno decót giyé de iíneó modot goijjé. Age Malaysia Telesiya manúic no zaito, Malaysiar thiañ thuañ ettór doón no accíl. Bec bák zaito de Saudi Arob mazé, Saudi Arobor sorkar edde modot goijjé. Etara 30 bosórolla zaga loi 20-50cán mosjid goijjé eçé. Añár zana mote. Zaga loiyé 10, 20, 30, 40 háni foijjonto zaga loiyé. Bangladecor mazé burak kinnil duiyán tinnán. Fesum but kinnil. Añár zana mote iíne. Kiniyóre baade training dite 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 Libiyar uddú fuain giyé de training dibolla. Training diyóre baade fuain zehón naloibo, ela añára larái goittó zai na hoilé, fua íbare metinot batai mari felaibo. Héen, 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 ela bizaforé zehón hoódde tuáñra fuain ín kiyólla maror, abar bizaforé mari felaiyé. Mari felai baade Moloi Sidikoré tará gólai diyé, hotá tará hoi. Moloi Sidikoré gólai diyé, dóttor mazé añí óre